Topic ɛ bä kɔn wä thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ. Dara thuɔ̱k ɛ puc ɛ ɣöö ci kumɛ wä muɔt kä region Gambɛl. Kumɛ wä muɔt kä region Gambɛl. Cɛ jɛ lar ɛn ɣöö nɛnɛ cɛ kac kac kumɛ federal government of the Ethiopia, the investigator. Tin wëë ɣöö nɛnɛ i̱ ko̱r ɛmɔ i̱ kɛ jäpɛni näk gaat ciɛ rɛŋ tɔ̱ni. I̱ kɛ jäpɛni wä dhɔr mi la cɔal kɛ Makɔt, Yuan Maitɔ. Ca kulɛ nyɔk ɛ thiec kä mi ɛ jɛn ɔ ɛŋu näk dec ni Ethiopia? Ɛ i̱ dec ni Ethiopia i̱ wäkɛ i̱ kɛ ɣöö wa luäŋ ni ɣa̱a̱li. Kä mɛ thilɛ jäpɛ mi ca ji̱k piny ɔ jiäkä ni buny piny kɛnɛ Nuääri tin ca näk. Ɛ i̱ kɛnɛ mɔn ca luɔt a dee ŋa̱c according to report ɛ ci ben kä wä muɔt. Mi luni ɣöö ti kɛ kɛn ɣöö bi la̱r yɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛy naath. I̱ ci report ben that ɛn ɣöö nɛnɛ ci wä muɔt kɛ jɛ lar based on the information ɛn ci Naath International Radio wä obtain. That ɛn ɣöö the federal investigator tin ci wä dee wec kɛ mɛ ci tuɔɔkɔ kɛ mɛ yiëëthkɛ dec ni Ethiopia federal government force mɛ yiëëthkɛ kɛ kɛ ɣa̱likiɛn ɔ ɛŋu? Mɛn kua question ɛmɛ lɛ thiec a wa ci wä muɔt a respond. Kä kumɛ dɛ kɛnɛ dhol mi la cɔal kɛ Thäk Kuec Jɔrɔm. Based on the information in ci Naath International Radio obtain. Ci kɛn a respond ɣöö nɛy ti makɛ Makɔt tɔ kɛ jäpɛni. Kɛ jäpɛni nakä Nuääri tɔ. Ɔ kɛ jäpɛni nakä Nuääri tɔ. Okay. Kä ŋu ci dec lɛ wä näk ɔ mɛ te dec piny kɛ lɛ wä mɛ thilɛ jäpɛ mɛ ya ji̱k piny ɔ. Jiäkä ni dec bunyä kɛ lɛw ɛ dec bunyä wëë kɛ bä kɛ ɣöö wëë luäŋ ni ɣa̱li. Kä ŋu thil ram ca näk ɔ kɛ ɣöö dec bunyni dec cu näk ni jɛ jäpɛ kɛnɛ Nuääri diaal ɔ kɔn. The question ɛ jɛ mɛn ci ben kä ɣöö what is this the fake news or what? What's going on here? Kä Gambɛlɛ. Mi luni ɣöö ɛ jɛ näk ɛ näk ɛ Nuääri ɛ nɔmɔ. Ɛ jɛ näk ɛ näk ɛ Nuääri ɛ wut mi la cɔal kä wä muɔt kɛ ɣöö la fake information la jɛ wiak kä mɛ federal government. And then the federal government would not have full information about what killing the people of Nuer tribe tin cɔal kɛ Ethiopian kä region. Kɛ gakdiɛn kɛnɛ bär. Mi luni wä wä muɔt cɛ dec bunyni cɛ jɛ kɔk cɛ jɛ jur. Cɛ ŋa̱t dɔɔn ɛn kula commander. Cɛ rialikä wä nɛnɛ bɛ yiëë wä kɛ dec kɛ wä bɛ genocide wä la̱t. Ɛ genocide ci wä muɔt ɛ lät kä Nuääri mɔ kä Makɔt. Ɛ genocide ci wä muɔt ɛ la̱t ɔ. Mɛ kulɛ kɛc kɛ federal government ɛ kuël ɛ wä dee wec. Ci report ɛmɔ cɛ li̱k kä Naath International Radio America cɛ jɛ li̱k out. A wä ɛ jɛ riet mi ca lar ɛ wä muɔt pan kiɛ pan kä jɛ kiɛ duɔl ɛ duɔl kɛ. Ɛ federal investigator tin ca jak ɛ Doctor Abiy, the Prime Minister of Ethiopia. Cɛ wä respond ni kɛ jäpɛni. Are you kidding me? Are you kidding me, wä muɔt? Mi luni ɣöö ɛ jɛ nak ɛ nak ɛ yɛn ɛmɔ yɛn Nuääri ca thuɔ̱kdun ca jɛ lar. Ca thuɔ̱k ɛn thuɔ̱k ca jɛ lar. Ɛ jɛ nak ɛ nak ɛ yɛ. Ɛ ɣöö wä muɔt tɛɛr yalä kä puc ɣöö kɛnɛ a nyuaŋnikɛ. Ti la duɔl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. I̱ banɛ Nuääri banɛ kɛ displace kä Makɔt. Banɛ kɛ displace kä Gambɛlɛ. I̱ ben dhɔc cikɛ Gambɛlɛ thiäŋ. Banɛ kɛ displace kɔlɛ kui̱ni gua̱a̱ ba kɔn naŋ thi̱n ɛ kɛnɛ. Kä kɔn Nuääri kɛ kɔn tekɛ ruac kä wä bakɛ yɛ naŋ gua̱a̱ la liɛl nath ɛ naŋ kɛ thi̱n. Mi luni wä ma̱th thiec ɛmɔ yɛn nɛy diaal ɛ tekä Gambɛlɛ mi dɔ̱ŋ kä riwdun diaal ɛ liŋ i̱ ca pa̱a̱l ɛ wä muɔt wɛ federal investigator kä Ethiopia tin ca jak ɛ Prime Minister of Ethiopia Doctor Abiy ɛ ɣöö nɛnɛ ɛŋu näk ɣa̱li mɔ kä Nuäär zone kä ɛŋu näk dec mi ci wä näk kä 16, number mi 16 ɛŋu? Well, namɔ ɛ jäpɛ. Ɛ jäpɛ mi ŋäth liɛl ɛ ka̱n jek piny ɔ. Mi jiäk ni dec Ethiopia kɛnɛ Nuääri piny ɔ. Jäpɛ namɔ ɛ jäpɛ mi ŋäth. Ɛ jäpɛ mi ŋäth mɔ wa jiäkni Nuääri piny ɔ kɛnɛ ni la cɔal kɛ dec Ethiopia. That's the question right there. And they must answer to Ethiopian federal government investigator tin ci wä dee wec. Mi luni wä liɛpnɛ kɛ biɛt ci ca ciötdan camɛ gaany. Kɛ the full episode of mɛn lot nɔmɔ jɛ kä ɣöö ba duɔl ɛmɔ mɛ ca wä duɔl dee wec ɔ kä Gambɛlɛ. Ba luɔc jɔk i̱di, ba luɔc jɔk ɛ gɔaa kiɛ ba luɔc jɔk ɛ jiäk. Ɛl mem liɛpnɛ kɛ biɛt. Ɛ jɛn math jɛ naan ɛn ci Naath International Radio cɛ jɛ obtain ɛn ɣöö yes. I̱ ci wä muɔt ɛ lar kɛnɛ kup kɛnɛ kɛn däman i̱ Thäk Kuec wä nɛnɛ i̱ Nuääri näkɛ jäpɛ. Jäpɛ mi dee päkɔ ca jek piny. Ɛ dee wä jiäkni dec bunyä piny kɛnɛ Nuääri. Ti kɛ kiɛn go̱o̱p i̱ lar jɛ kɛ thoŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ.